Zarathustra. Il est né. Les torrents ont bondi d'allégresse, et les eaux dans leur cours ont reflué vers lui. La terre aux prés nombreux contemple avec ivresse le nouveau firmament où le soleil a lui. Il est né, le très saint, le pur, le premier prêtre, le premier conquérant et le premier pasteur, le premier masdéen qui proclame et pénètre le verbe primitif, auguste et créateur. C'est lui, Zarathustra, qui riait à la lumière comme un rayon naissant sur les sommets neigeux. L'avenir prophétique éclos sous sa paupière, tel qu'un éclair caché dans un ciel orageux. Il rit. Les troupeaux lents et repus d'herbes grasses, les bêtes des forêts, l'arbre au feuillage épais, toute la terre immense où germe et croît la race des arias pasteurs dans l'amour et la paix. Et tout ce que Mazda créa dans l'étendue, le monde corporel, le ciel, tout a frémi. Quand ce rire, flottant sur la bouche attendue, fut comme un vent léger sur un lac endormi. Mais seuls, accélérant leur course vagabonde, ivres, jaloux, lascifs, menteurs, toujours vaincus, les dévas, dont la lèvre abjecte bave et gronde, vers le berceau divin tend de leurs doigts aigus. Là agit l'enfant sauveur, inerte, faible encore, Zarathustra, prophète et justicier futur, qui les flagellera du fouet âpre et sonore de la prière, unie au sacrifice pur. Celui dont la semence, après les 1000 années, engendrera le chef incorruptible et fort, qui, balayant au loin les races condamnées, refermera sur eux les portes de la mort. Qu'ils meurent, et les dévas, hurlants et pleins de joie, les sombres ravageurs, les nocturnes jaloux, au désert du couchant traînent comme une proie le nouveau-né promis qu'ont épargné les loups. La horde, au flanc d'un mont que seule foule ravage et creuse le sabot du bétail vagabond, en un sentier abrupt, fermé d'un roc sauvage, abandonne l'enfant et disparaît d'un bond. Soudain, chassant la neige ainsi qu'une avalanche, aveuglé de terreur, fou de rage et de faim, un formidable choc heurtant la paroi blanche, un lourd troupeau de bœufs roule au long du ravin. Leur masse bousculée, incessamment accrue, descend, se précipite et s'écrase et mugit, et, plus compacte encore, à bon pressé se rue, vers l'unique chemin qu'un sang visqueux rougit. Et voici que bondit par-dessus la mêlée un taureau gigantesque, à l'œil tranquille et fier, qui fronce avec orgueil sa robe immaculée et pointe en s'arrêtant ses 2 cornes de fer. Immobile, il oppose à la troupe à garde son poitrail vigoureux, comme un rempart défend d'un mur massif la route infranchissable et garde entre ses 4 pieds le sommeil de l'enfant. Et le troupeau meurtri, parmi les rochers lisses, recule, fuit, s'abat, tombe en amas sanglant. Un beuglement funèbre emplit les précipices, et le taureau divin gonfla ses larges flancs. Le céleste taureau parla dans l'ombre vaste. Quel gardien conduira le troupeau bondissant vers l'enclos préparé, si le déva néfaste frappe le nouveau chef et le pasteur naissant? Vers qui s'élèvera, dans les gras pâturages, le sourd mugissement du bétail maladif, si le méchant disperse au coron les fourrages qu'aiment la vache mère et le bœuf primitif? Je t'implore, ô Mazda, moi le premier des êtres, dont ta fécondité peupla le monde pur, et ma plainte vers toi monte, ô maître des maîtres, dans l'aurore éclatante ou sous le ciel obscur.
Protège le très saint que j'ai sauvé moi-même, qu'il soit le guide heureux, le veilleur sans repos, pacifique, pieux, plein du savoir suprême, pasteur immortel que suivront les troupeaux. Que l'homme violent le redoute et s'incline, que le sage grandisse à jamais écouter, et sème, ô Créateur, le grain de ta doctrine sur la terre de joie et de prospérité. Et l'âme du taureau s'évanouit dans l'ombre, et vers Zarathustra, par les cieux éclaircis, volait en souriant, favorable et sans nombre, l'armée au casque d'or des saintes Phravasies.